Bonjour les amis. Aujourd'hui, je vais vous présenter le travail d'une femme qui est poète. Son nom de plume, c'est Clémentine Gournay. Un premier recueil, Malédiction ou le grain qui passe. Je vais donc vous lire ses poèmes. La mort. Écarte-toi, la mort. Ce n'est pas ton jardin. Je n'en ai pas fini de conquérir la gloire. Je n'en ai pas fini des combats incertains. Je n'ai pas eu le temps d'une amère victoire. Écarte-toi. Ce n'est pas ton chemin. Tu n'es pas de mon monde où l'on rit quand on pleure. Tu ne sais que détruire à 100 lieues à la ronde. Tu ne sais que réduire en cendres le bonheur, en faisant fi du remords, de la honte, de la joie partagée, de l'infinie douceur. Écarte-toi. Nous n'avons pas fini de conquérir le monde, de relever la tête aux cris des insurgés, de répondre à tous ceux qui espèrent dans l'ombre que le combat ne fait que commencer. Écarte-toi, la mort. Laisse la vie passer. Un autre poème qui s'intitule Perdu en mer. Écoute-moi le vent te parler de la mer et des marins perdus, quand les drapeaux en berne nous disent qu'ils ne sont plus. Où est-il ce bateau dont vous étiez si fiers ? Où sont-ils tous ces hommes qui travaillaient si dur, qui, pour gagner leur vie, partaient pour affronter le vent, pour affronter la mer, et se sont évanouis au loin dans le grand large, quand les familles, agenouillées dans la chapelle, supplient le Dieu du vent, supplient le Dieu des mers de les garder vivants, en vain dans les cris, dans les larmes. Ils ne sont pas revenus, ils se sont perdus. Ils resteront présents dans nos âmes éplorées. Ils seront là dans nos cœurs fatigués et meurtris. Ils seront là dans nos âmes abasourdies. Horizon de misère qui garde nos marins vivants. Au-delà de l'espoir, et au-delà des mers, et au-delà du temps, écoute-moi le vent te parler de la mer et des marins perdus. Écoute-moi le vent prier pour ceux qui ne sont plus. Un autre poème intitulé Barbare. Quand les barbares viendront pour ravager nos terres, sans un remords et sans un cri, et que nous partirons sans retour pour la guerre sur des 3 mâts chargés de bruit. Quand les enfants diront qu'ils renieront leur père et l'héritage anéanti, et qu'ils deviendront tous étrangers sur leur terre, errants sans but, affamés et meurtris. Quand nous ne saurons plus qui est mort et comment, dans le décompte de l'oppression, de l'infamie, et qu'on nous reprochera en un mot comme en 100, ce qui importe, c'est de rester vivant. Et quand le vent qui fait gonfler les voiles effacera l'outrage dans nos cœurs qui sourient, et que nous pourrons dire en affrontant l'orage que le passé est mort et que vive la vie. Dans un autre recueil, intitulé Destin de femme ou pluie de strophes, je vais vous lire À ma mère. L'amertume viendra au soir de votre vie, quand les cheveux blanchis par les assauts du temps, vous verrez vos délices encore inassouvis disparaître en un mot transformé en tourment. Vous étiez jeune encore malgré le poids des ans, et vos mains attendries qui effaçaient les peines se sont figées soudain en un geste alarmant,
trahissant votre attente, toute espérance vaine, qui fait de la douleur un état permanent. Dans vos yeux lumineux qui riaient sous les larmes, nous avons vu pâlir, en ce moment affreux, la jeunesse pleurant l'étendue du naufrage, du bonheur envolé, du désir amoureux. Votre voix sombre et belle, qui désormais s'est tue, nous charmait si souvent d'une touche cruelle. Votre chant a cessé, car vous ne dansiez plus, et dans ce bel été tout imprégné d'odeur, que le vent nous ramène, l'amour a disparu. La fierté cependant vous tenait haute et droite, votre allure d'antan pas encore estompée, l'énergie faisant foi d'une force altérée. Marcher, vous le vouliez dans cette vie si froide, marcher, vous le faisiez sans espoir de retour, retraçant le chemin qui n'aboutit qu'à vous, sachant qu'à l'avenir, envers et contre tout, vous resterez ce que vous êtes, une femme debout. Un autre poème qui s'intitule « Un homme ». Quand tu es mort, couché, les mouettes se sont tues, toi qui les nourrissais de tes rêves et de vent. Ton âme s'en est allée vers le large inconnu, se noyer de tristesse et toute honte bue d'avoir été trahi dans son dernier moment. Tu disais que la vie, comme la lame haute dans le flot qui mugit et la houle qui va, s'affronte face au vent des tempêtes du monde, sans un mot, sans un cri, droit et fier de ses choix. Tes valeurs de marin, joyeuses comme l'onde, qui se balance et meurt en un dernier combat, ont sombré corps et biens dans la vague qui gronde, t'emportant, soulagé, vers un bel au-delà. Aide-moi à chasser les regrets, l'inconstance, tout ce qui déshonore le guerrier qui se bat. Laisse-moi ta rigueur, laisse-moi ta violence, pour survivre en un lieu qui ne me voudra pas. Réponds-moi quand je pleure, réponds-moi quand je souffre. De ton absence et de ta voix, qui me disait souvent comme un dernier souffle, reste debout et va tout droit. Dans un troisième recueil qui s'intitule Rupture, ou la troisième voix, je vais vous lire Apocalypse. Dis-moi, beau cavalier, qui es-tu? Je suis la guerre qui détruit, qui ravage, qui arme dans l'horreur le frère contre le frère, qui tue, qui pille, qui ensanglante tout sur son passage, et rend le souffle amer. Je suis la guerre qui fait rage. Dis-moi, beau cavalier, qui es-tu? Je suis la faim qui torture et harcèle pendant les grands hivers, quand les ventres sont creux, quand la terre épuisée ne donne rien qui vaille, quand les enfants sont tués pour servir de pâture, et qu'on accuse les loups de cette forfaiture. Dis-moi, beau cavalier, qui es-tu? Je suis la lèpre qui déforme et qui ronge, quand la crécelle au loin annonce ta venue. Maudit sois-tu, lépreux que le monde abomine, qui n'a même plus de poing pour menacer les cieux et implorer une grâce divine. Dis-moi, beau cavalier, qui es-tu? Je suis la peste qui ravage les villes, quand l'eau nauséabonde qui coule en son ruisseau tue tout ce qui vit et respire en ce monde. Quand les rats font la loi, je suis la peste qui gronde.
Dis-moi, beau cavalier, qui es-tu sur ton destrier blanc qui chevauche en son heure, avec la guerre, la peste, la famine et l'horreur? Je suis le fléau de Dieu, la justice divine, qui va vers son destin accompagnant les autres et triomphant le soir sur les hommes accablés, hurlant la fin du monde, le prix de leurs péchés. Et un autre poème qui s'intitule Pietà. Pitié, Seigneur, pour le remords qui m'a vu naître, pour la soif et la faim non encore assouvies, pour la douleur dont on veut se repaître, pour le ressentiment qui transforme la vie. Pitié, Seigneur, pour n'avoir pas compris. Pour l'envie de richesse, pour la gloire et la fête, pour l'envie d'être aimé, pour l'envie d'être heureux, pour chasser le malheur qui nous traque, qui nous guette, pour l'horreur qui aliène et fait de nous des gueux, pour chasser le souci dans une seule vie, quand le malaise est là qui nous brise et nous casse, car les choses pour nous ne sont vraies qu'une fois, on sait que la passion et que l'ardeur se lasse. Pitié, Seigneur, quand on n'a pas la foi. Pitié, Seigneur, pour la vérité qui dérange, et qu'on ne veut plus voir quand on ferme les yeux, et qu'on mendie ce qui reste sur la grève du droit des naufrageurs, celui des malheureux. Pitié, Seigneur, pour l'erreur qui réconforte, et chasse l'amertume qu'on a au bord des lèvres, quand il ne reste plus que les yeux pour pleurer. Pitié, Seigneur, de n'avoir pas crié. Voilà, mes amis, c'est de la poésie. J'espère que nous avons passé un bon moment ensemble. Un peu triste, peut-être, mais profond.